Tymed bach o tensiwn yn y prif gylch yn yr adran B ar hyn o bryd gan bod y beirniad Marge Edwards wedi beirniadu y dosbarth i gyd. A fel mae'n arfer wneud wrth gwrs, mae'n gofyn i'r llinell i gerdded mas iddi gael tymed bach o amser i feddwl wedyn ni, ond i gymaru popeth a tymed bach o bellter ar y dosbarth hyn. Gynta'r hyn o bryd, mae fyny Sgelon Sefyl. Sgelon Sefyl yw i dewis cynta hi, ond fel ein ni'n gweud, dyw'r dosbarth ddim wedi bennu. Dyma Sefyl, tu flan ein ni nawr, Ceri Wainwright, amagodd hi ac yn arwen hi. Sgelon Casanova y march ag allan o Sgelon Chloe ni. Bydd Ceri yn becso nawr wedyn ni. Fe tensiwn yn codi. Mae, ie. A fi'n gweld, mae yna llaw bach yn pwyntio. Mae Ceri wedi gael dod i'r brig eto. Ond yn bod yr riban coch yn dy law ti, mae'r rhaid cadw sylw a meddwl yn galed am cadw'r ceffyl yn fyw. Nawr te Ceri. Mae hon i hun wedi ennill y sioe fawr yma'n barod fel bwles flwydd a bwles dair. So, ennill am y trydydd tro. Y trydydd tro? Yeah. Wel, 3 tro i Gymro, maen nhw'n gweud. Na, da iawn, Ceri wrth gwrs wedi cael tipyn o lwyddiant, Ceri Wainwright. Brydfa Sgelon wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr adran byrd dros y blynydde, a fe ferniadodd i fyd, ynddo fe. A wy'n trio cofio beth oedd ei dewis hi. Ie, mae'n i off to, rhywbeth tramor o dde, ffrind mawr i Gert Verbaas. A dewisodd hi farch oedd wedi trefeili o'r iseldirodd. Stwj Yshof Escudo. Mrs Edwards still yn camu. Ac fel o'n i sôn am yn gynharach, gall newid pethach. Am ffodus i rai os digwyddi ffe. Dwi'n meddwl bod i wedi newid y trydydd a'r pedwerydd y rownd ers y rhestr cyntaf. Dwi'n meddwl bod Brydfer Bryn Gwennol wedi dod fyny i'r... Odi mae, mae'r sylw di well na fi. Odi, ti'n iawn. So, Sgelon Sefyl, gan bod ni'n aros am yr osglymau. Mae un i llaw hi, ond yw i ddim yn llaw Ceri Wainwright. Perchynog yr enillydd ar hyn o bryd. Ac yn ail, Western Park Mimosa i Wendy Trimble o'r Australia. Ac yn drydydd, fel wedes ti lawr yn Bryn Gwennol Princess Charlotte i teulu'r Russells. O Sir Benfro, wy'n credu, ynddo fe? Ie. Gan bod falch bod rhywbeth yn aros yn Gymru. Ie. Mae yn swyddogol. Llun holl bwysig wrth gwrs. Wi o hyd yn werthu'n yn gweud, mae werth cymeryd moment i gael llun da ar ôl y sioe. Dim arian da ti ond bydd llun neis da ti dros ben tân. A dyma ni enillydd yr cesig ifanc yn yr adran B o dan Mrs Marge Edwards. Ceri Wainwright, Sgelon Sefyl, y gorau o'r cesig ifanc. And as Heavy Horse and Shires in harness take a turn around the end of the main ring, the results are in for our first couple of classes. Mae'r canlyniadau fewn am y dosbarthiadau cynta yn ceffylau gwedd trwm mewn llaw. Felly, yn dosbarth 271, in class 271, the winner is number 2076. Yr enillwyr yw 2076, sef Frederick Robertson Limited, with Trem y Wyddfa Challenger, handled by Philip Williams this morning. Ac hefyd, yr un amser yn dosbarth 272, concurrently we have class 272, the horse in harness best decorated, and that goes to number 2077. Rhif 2 dim 77 sydd yn ennill dosbarth 272, and that goes to John Goodwin and Shorty Henry Weston.
Felly, trawiadau i chi ddau am ennill y dosbarthiadau cyntaf, ac unwaith eto diolch i Bwn Cymru am noddi. Wel, dyma ffrind mawr i fi, Ceri Wainwright, oedd yn conan bore yma bod i'n mynd tyma bach yn rhy hen i rhedeg yn y brif gylch. Ond wy'n siŵr bydd y drot fach hyn yn felys iawn wrth i Caseg ifanc Fagu yn yr adran B yn cael ei goroni fel y gorau o'r dosbarth. Sgelon Seville. Yn trydydd, in third, 499, Julie Russell's Bryn Gwynol Princess Charlotte. Yn bedwerydd, in fourth, 497, Karen Parsons from Heilog Remy.